Komishon di Mayor di Kolegio Urbano a topa resientemente ku Minister di Enseñansa pa asina pone nan mes na altura di e kambionan na kaminda, vishon di gobièrnu i plannan a korto plaso. E reunion a resultá masha fruktífero i ta mustra e nesesidat di e mayornan pa por disponí mas di informashon posibel. Pa gobièrnu ta masha importante pa por tin kontakto ku mayornan ku sin duda ta un di e partnernan esensial den enseñansa. A repasá vários punto di interes mutuo den kual e mayornan awor ta mihó informá di desaroyonan andando i kiko nan por spera pa ku edukashon di nan yu i ku awor ta bishitando Kolegio Urbano. I nos a kombersá riba diferente temanan, entre otro e asuntu di e diploma, e gelijkwaardigheid di nos diploma kompará ku esun di Hulanda. Nos a kombersá over di diferente desaroyonan, kosnan ku nos ta premirá ku ta hopi importante pa studiantenan tin pa ta eksitoso no solamente na kolegio pero sino ora nan sigui studia sea ta Hulanda òf otro paisnan i kiko ta e kosnan ku nos por hasi vanuit gobièrnu, vanuit nan mes e oka mes pa por fasilitá esei, pa yuda esei. I mi ta kere ku pa nos e ta hopi importante ku nos por sinta un ratu ku nan repasá diferente kosnan pasobra kon ku bai bin sierto informashon kisas Tin bia no ta yega serka nan dirèkt i ta kosnan ku sigur ta relevante pa nan. Dus e ta e tabata un bon momento i na otro banda pa skucha for di nan kiko anan ta mira riba sierto áreanan, kiko ta e kosnan ku anan lo ke wak vanuit ministerio òf di e skol mes. Hecho ta ku mayornan, spesialmente na Kolegio Urbano, ta preokupá pa ku tur e kambionan ku ta anunsiando na nan skol. Di un banda, rektorado ta bai un banda i ta sinti ku gobièrnu no ta riba e mesun liña di pensamentu ku nan tampoko. Despues di e enkuentro, awor nan tin un mihó nan ta mihó informá di tur lokual ku ta susediendo. E reunion ta sumamente informativo. Nos ta hopi contento cu nos haña e oportunidad akinan pa papia cu Minister y su coordinadornan pa haña mas informacion y aclaracion riba e diferente desaroyonan cu tin den nos enseñansa. Asina di e manera ei nos por bai bek serka tur e mayornan di colegio, splica nan kico ta andando pa tur mayor cu ta bastante Ta na altura di e desaroyonan, pasobra ku ta desaroyonan ku ta basta fuerte ta tumando lugá awor aki nan. Nan ta haña informashon di media, nan ta hañ'é di skol, nan mes ta lesa tambe i esaki pa nos komo representashon di mayornan ta ta un otro ángulo. Nos a haña informashon, nos ta wak tambe kon minister ta pensa over di diferente desaroyo, pasobra tin basta konan ku ta kambiando awor aki. Anto e ta ègt un challenge pa mayornan pa nan keda na al tanto i nan yuda guia nan yunan mihó tambe. Pues pa nos e tabata positivo. A akordá ku e mandatario lo tene mas e tipo di reunionnan asina pa den futuro. Ta intenshon di e komishon di mayor pa nan den nan turno nan bai informá e demas mayornan di e alumnonan di Kolegio Urbano riba e kambionan ku tin awor riba mesa.